8 taon ang sulong nagkakayod para sa iyang pamilya si Brenda kan Barangay Cabaangan, Tabaco City. Aminado siya na dipisil ang pagiging solo parent. Alagad kay puwan niyang maghanap buhay nga ni masustinaran ang oral daw na pangangaipo kan sa iyang anom na aki. Kaugmaw na imbitaran ako digdi. Siyempre proud bilang sarong solo parent. Kasi nga mas makasupog na ipagbandera na solo parent kita. Ibig sabihin pinabayaan kang agom, pero naugma ko bilang sa lugar na ini na matiang ko so pagiging welcome as a solo parent. Siring ni Brenda, 8 taon naman na solo parent si Hazel kan Barangay Tinampo, Ligao City. Excited sa mga maingkudan na bagong tapos ito po bagay especially sa mental health niya na grabe ang pigdaanan ng mga solo parents. So bali mas madaming matututunan for the self-care nga yung di ba yung inaano nila is para naman sa sarili namin as solo parent, hindi lang puro anak, hindi lang puro sa kundi kung paano namin alagaan din yung sarili namin. Si Brenda asin si Hazel, duwa sa sanggatos na partisipante na kabali sa ginibong Solo Parents Employees Forum na pinadrenuan kan gobyerno probinsyal kan Albay kasubagong aga sa Albay Farmers Bounty Village sa Kamalig, Albay. Mga empleyado kan Kapitolyo Probinsyal asin kan maniba-ibang lokal na gobyerno ang mga napiling partisipante sa nasabing pagtiripon. May tema na aktibidad na All By Myself. For so long, parati namin binibigyan ng mga programa ang mga solo parents sa kada mga munisipyo. And this is the first time na tumuto kami sa mga taga-Kapitolyo. Parang for the longest time, marami din naman pala talagang mga solo parents sa Kapitolyo. So, I'm sure kung hilingan mo Sinda, very excited Sinda para digdi. Saro sa mga pigtukar sa pagtiripon ang pagpangataman sa mental health kan mga solo parent, pagkakaigwanin time management sa sadiri asin pag-aalaga sa mga aki, asin pagtatawang impormasyon manungod sa Expanded Solo Parent Welfare Act. Hindi na importante kung ano ang reason bakit ka naging solo parents. Ang tinututukan na natin ngayon, yung desisyon nyo at naging responsable kayo na maging solo parents ng mga anak nyo. Doon na ang importante sa indong pagiging responsableng solo parents sa indong mga aki. And that's more than enough. Aminado si Bungaw na dipisil ang pagiging solo parent. Alagad pagsisyerto kan opisyal, bukas ang sa indang pintuan sa pagtabang sa mga siring ninda Brenda asin Hazel na sabay na nagsisirbing ama asin ina sa pamilya. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana.